Bregaeth bore yma, thema'r oedfed le ni ddweud bore yma, a heno yn dilyn yr un trywydd. Sa'n neud hynna'n aml iawn, ond fe ddigwyddodd yn haroi wythnos hon. Edrych yn ôl ac edrych ymlaen, gan feddwl yn arbennig, tybed beth oedd yn mynd trwy feddwl Iesu pan oedd e'n eistedd ar gefn yr ebol asyn ac yn mynd i fewn i Garsalem. Wi am ddarllen o'r bennod gyntaf o Efengyl Marc, hanes y bedydd a'r temptiad, ac yna troi at y darlleniad sydd yn amlwg berthnasol i Sul y Blodau. Hynna o bennod 11 o Efengyl Marc eto. Ond yr adnodau sydd yn sôn am y bedydd a'r temptiad i ddechrau. Yn y dyddiau hynny, daeth Iesu o Nazareth Galilea, a bedyddiwyd ef yn afon Iorddonen gan Ioan. Ac yna, wrth iddo godi allan o'r dŵr, gwelodd y nefoedd yn rhwygo'n agored, a'r ysbryd fel colomen yn disgyn arno. A dath llais o'r nefoedd, ti yw fy mab, yr anwylid, yno ti yr wyf yn ymyfrydu. Ac yna gyrrodd yr ysbryd ef ymaith i'r anialwch, a bu yn yr anialwch am 20 diwrnod, yn cael ei demtio gan Satan. Yr oedd yng nghanol yr anifeiliaid gwylltion a'r angylion oedd yn gweini arno. Wedi Ioan gael ei garcharu, daeth Iesu Galilea gan gyhoeddi efengyl Duw a dweud, y mae'r amser wedi gyflawni ac y mae teyrnas Dduw wedi dod yn agos. Edifarhewch a chredwch yr efengyl. Pan ddeithant yn agos i Jerusalem, at Bethfage a Bethania, ger mynydd yr Olewydd, anfonodd 2 o'i ddisgyblion, ac meddai wrthynt, ewch i'r pentref sydd gyferbyn â chwi, ac yn syth wrth i chwi fynd i fewn iddo, cewch ebol wedi rwymo. Un na'r oes neb wedi bod ar ei gefn erioed. Gollyngwch ef, a dewch ag ef yma. Ac os dywed rhywun wrthych, pam yr ydych yn gwneud hyn, dywedwch y mae ar y meistr ei angen, a byddai'n ei anfon yn ôl yma yn union 10. Eithant ymaith a chawsant ebol wedi rwymo wrth ddrws y tu allan ar yr heol, a gollen gasant ef. Ac meddai rhai o'r sawl oedd yn sefyll yno wrthynt, beth ydych chi'n ei wneud yn gollwng yr ebol? Ateb asant hwythau, fel yr oedd Iesu wedi dweud, a gadawyd iddynt fynd. Deithant ar ebol at Iesu, a bwrw ei mentyll arno, ac eisteddodd yntau ar ei gefn. Teinodd llawer ei mentyll ar y ffordd, ac eraill ganghennau deuluog yr oedd wedi ei torri o'r meisydd. Ac yr oedd rhai o'r blaen a rhai o'r tu ôl yn gweiddi, Hosanna! Bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd. Bendigedig yw'r deyrnas sydd yn dod, teyrnas ein tad Dafydd. Hosanna yn y goruchaf. Aeth i mewn i Jerusalem ac i'r deml, ac wedi edrych o'i gwmpas ar bopeth, gan ei bod eisoes yn hwyr, aeth allan i Bethania gyda'r 12. A boed y fendydd nefol ar ein gwrando o'i air heddi. Ac ydyn troi nawr at yr ail emyn sydd wedi ddewis, geiriau rhif 242. O doed dy deyrnas nefol dad, yw'n gweddi dair ar ran pob gwlad, dyfodiad hon i galon dyn a ddwg genhedloedd byd yn un.
Gweddiwn. Plygwn o'r newydd arglwydd yn dy gwmni di ac yn cwmni'n gilydd. Plygu gan gydnabod dy fawredd a thogoniant. Plygu gan gydnabod dy allu a thymynedd. Plygu yn cydnabod y gariad a sgyfiawnder. Dyw mawr y nefoedd faith mor bir, mor dirion yw. Ac yn dy diriondeb arglwydd, i ni'n teimlo'n gyffyrddus yn dy gwmni. Yn teimlo'n barod i fentro gair, i fod yn eofn ac eto'n wylaidd. Deigwn arglwydd i ddaddoli mewn ysbryd ac mewn gwirionedd, ac yn yr awydd i addoli, i werthfawrogi mor fawr wyt ti, ac i gydnabod mor fach im di. Ac mi fydd ein calendrau eglwysig yn mynnu ein bod yn rhoi sylw y dydd hwn i'r orymdaeth rhyfedd hwnna, i fewn i Garsalem, ar dyrfa o werin gyffredin, yn dechrau canu Hosanna i fab Dafydd. Sylweddolwn bod i gobeithio yn hwy am waredigaeth wedi bod yn hir ac yn helaeth, yn bersonol ac yn genedlaethol. Ac o weld Iesu roedd yna dinc gobaith yn ei calon. Helpa ni nawr i weld Iesu o'r newydd, ac y bydd yna dinc gobaith yn ein calonau ni. Yn dyhau am wybod fod yna ffordd ymlaen, fod yna oleuni yn herio pob tywyllwch, bod yna fywyd yn herio pob marwolaeth, ac y bod yna fori sydd yn sicr o ddigwydd yn dy gwmni di. Ac wrth i ni gofio'r stori, i sylweddoli nad dechrau wythnos lawen mohoni, ond wythnos y blinderau a'r ofnau. Wythnos oedd yn dod i'w uchafbwynt mewn ffordd ryfedd iawn yng nghroeshoeliad Iesu ac yna yn ei atgyfodiad. Cymorth ni roi ffocws amlwg ar Iesu drwy'r wythnos, ar hyn a ddywedodd ac ar hyn a wnaeth, a beth yw perthnasedd y geiriau a'r gweithredu i'n bywydau ninnau gan rifoedd lawer yn ddiweddarach. Ddiw pob gras a diw pob trigaredd, clywyn gweddi nawr. Ac wrth i ni weddio dros ein gilydd, dros aelodau yr eglwys hon, dros pobl ffydd yng Nghymru ac ar draws y byd, mi fyddwn ni'n reddfol yn gweld ac yn clywed cri yr anghennus, yr ofnus, y sawl sydd yn teimlo bod nhw wedi cael ei ysgaru o'r byd. Gwyddwn bod Iesu wedi gweld, wedi clywed cri yr anghennus, amgylchiadau'r triennus, ac ymateb iddo. Ac fe gyflwynwn yn dyner ger dyfron Dduw Dad, pob un o'n cydnabod yn ynnau, sydd yn yr amgylchiadau hynny nawr. Boed nhw yng Nghymru, mewn gwledydd lle mae yna glodi, mewn gwledydd lle mae yna ryfel, a dwi'n pob un na wyddo me henwe yn wylaidd i ddofal. Cymer ni bob yn un dan dadain, a bydd yn oleuni yn dydd, yn ffordd i'w cherdded ac yn fywyd i'w arfer. Hyn a wnawn yn enw Iesu, yr hwn yn dysgodd pan weddiom i ddweud gyda'n gilydd,
Ac yn un troi at Emyn rhif 250, a canu geiriau elfed sydd yn dweud, neu sydd yn gofyn yn ytrach, pwy sy'n dwyn y brenin adref, pwy sy'n caru gweld ei wedd, pwy sy'n parchu deddfau'r goron ac yn dilyn llwybrau hedd. Hwn fydd mawr dros y llawr, dewch i'w hebrwng ef yn awr. Pan mae dyn yn ymddeol, ac yn meddwl falle yn gallu fynd i ymweld ac yn felly eglwys arall pan ddaw'r cyfle ni'r gwahoddiad, byddwn ni'n mynd mewn i'r bwced ac yn chwilio am bregethau sydd wedi bod yn dod i lawd un. Ac credwch na beidio, wi ddim wedi llwyddo i wneud hynna. Bod ni'n eisiau gweld rhywbeth sydd yn berthnasol i'w gyfnod. Ac os yna fenthyg siap pregeth, wel, falle bod hynna wedi digwydd, ond ar y cyfam, rhaid i fod yn rhywbeth sydd wedi dod o'r newydd. Ac yma yna sawl sefyllfa wedi bod yn ddiweddar lle ni'n gweld tyrfaoedd yn ymgasglu. Oedd un casglad o bobl draw yn yr Almaen, lle ddiweddar. Oedd e'n olygfa ddifyr iawn ac fe siaradodd Charles, o bron o rhywbeth arall, yn daclu sefyddau, ni'n meddwl, ni'n deall bob gair wedodd e. Ac wedyn ni, mae yna siarad mawr wedi bod draw yn yr Amerig fyna. Ac mi roedd Donald, ein cyfaill anwyl, yn gobeithio y pobl yn ail adrodd i stori fe, pwy o wir beth ddigwydd. Ond tyrfa.
Ac fe gawn ni bobl wedyn ni'n ymgasglu bwrpas o ddweud mae hwn a hwn neu hon a hon, mae sefyllfa anheg ac anghyfiawn. Wrth fod ynghyd, boed e ar dalcen stryd, boed e mewn neuadd, boed e mewn eglwys, boed e ar y cyfryngau, boed e ar y teclynnau digidol, i ni'n rhannu gyda rhywun arall rhywbeth sydd yn bwysig i'w ddweud. Yn berthnasol i'r dydd ac efallai yn codi calon ac yn rhoi hyder i'r sawl oedd yn teimlo'n yn wanedd iawn i tystiolaeth. Nawr, mae hwnna rhyw gyflwyniad digon penagored i ddweud bod yna ddwy dyrfa wedi dod i Jerusalem ar yr un pryd. Un yn chwilio am arweinydd newydd. Un oedd yn cadarnhau bod eu awdurdod nhw yn bendant ac yn ddiamod. Un oedd yn gweld person rhyfedd ar gyfer nebol asyn, a'r lleill a hwysau yn fili taraidd i naws, yn gadarn ac yn galed i gwedd. Ac fe ddath y ddwy dyrfa i gwrdd â'i gilydd ym mhen yr hawg. A mae yr Efengylwyr yn sôn wrthon ni am y dyrfa oedd yn gweld Iesu wrth gwrs. Yn amlwg bod Iesu wedi trefnu mlaen llaw gyda'r salwedd berchen yr ebol asyn. Mae'n amlwg bod yna ddealltwriaeth wedi bod bob cam. Na rhywbeth damwen a hap oedd hi. Ac yma'r disgyblion yn taini clogin eiddo ar gefen yr ebol asyn. Ac yma Iesu'n mynd ar ei gefnau ac yn cael ei arwen i fewn. A mae rhaid bod y dyrfa wedi deall beth oedd yn digwydd hefyd. Nhw oedd y pitio'r gan ac yn dweud Hosanna ac yn dyfynnu geiriau o'r Hen Testament. Yn sôn am beth egwyddodd i frenhinoedd y gorffennol oedd yn dod i fewn o'r newydd ac yn cynnig gobaith newydd. A rhywle fyna, bydde yna sŵn, bydde yna hwyl, bydde dipyn o razamataz a Iesu'n y canol. Ac es i feddwl dydd o'r blaen, siwt bydde Iesu wedi meddwl? Beth oedd yn mynd trwy feddwl pan oedd yn eistedd ar gefen yr asyn hwn? Ar amlwg gonest yw cyfaddau, os neb yn gwybod. Felly rhyw license to preach yw hwn. Ond ni'n licio dychmygu bydde fe'n edrych nôl ac yn edrych mlaen. Nawr o fydde fe'n llawen i fyd yn edrych nôl neu yn edrych mlaen, a fydde fe'n drist diwedd. Penderfynwch chi gyda'ch pwdin reis. Ond ath e trwy'r syniad i beth bynnag, a bydde fe'n edrych nôl ac yn meddwl am ei dad nefol. Edrych yn ôl i sylweddoli beth oedd y meddwl Duw ac ynghalon Duw pan ddath y funud iddo fe ymddangos ar lwyfan yr hen fyd. Cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod hael na lloer na ser uwch ben, fe drefnwyd ffordd yng nghyngor 3 yn 1 i achub. A bod Duw wedi dweud, gallwn ni'n gadael i'r sefyllfa yma fynd bellach. Mae rhaid i ni weithredu nawr yw'r amser. Daeth yr awr, daeth y dydd. O'r enedigaeth y Methlehem, hyd at y magwraeth yn Nazareth, hyd at yr ymddangos cynnar, hyd at awr mynd ar gefen ebol asyn. Bod Iesu wedi sylweddoli neu wedi cadarnhau yn ei feddwl oedd e hen sylweddoli. Dyw'r cariad, nad yw dyw'r cariad am i'r byd yma fod heb obaith, heb weithredu, heb achubiaeth bellach. Daeth yr awr. Ac am adael i bobloedd y byd i fod â gobaith yn ei calon, gwaredwr yn ei maes. Mae bwriad Duw oedd arfer trigaredd. Bwriad Duw oedd rhannu tangnefedd. Bwriad Duw oedd caru. A bod yna gofio wedi digwydd am addewid Duw yn y
yn yr oesoedd a fi i anfon Meseia i estyn gwaredigaeth i'r byd. Nawr, sa'n credu bod fi mas o'n lle i feddwl bod hynna'n bosibiliad cryf. Mae yno oedd Iesu i weithredu pwrpas Duw, i weithredu ewyllus Duw, i fod yn drigaredd ymarferol, i fod yn fyddeiant ar waith, i fod yn gariad oedd yn cofleidio, yn agor o'r drws, yn gynigwr gobaith, yn herio marwolaeth ac yn cynnig bywyd. Ac wrth i ni ar y diwrnod penodol hwn yn ein calendar, byddai'n dda i atgoffa'n gilydd mae rhywle fanna y mae gweithredu yr orymdaeth yma i fewn i Jerusalem am ei wneud. Mae'n nid mynd ar ryw joyride, wel dyw e ddim lot o joyride ar gefen ebol asyl wy'n tybied, fe eseriod. Ond wy'n lled hyderus i feddwl bod yna ryw lawenydd gwahanol yn ei galw yna hefyd. Bod yr awr yn nesau, bod y cyflawni i ddigwydd, a bod y dyrfa yma'n cynrychioli'r anghennus, y bobl oedd yn gymysg i gwedd, y bobl yma oedd wedi cael llon bola ar law drom y deml, law drom y ddeddf Iddewig, a'r llaw drom a'r dwrn heiarn y Rhufeinied. Oedd eisiau rhywbeth newydd, rhywbeth oedd yn cynnig bywyd go iawn, ond o'n i tlodi yn benthyg ac yn adalu ac yn benthyg ac yn talu nôl a fusnes economaidd lletwydd oedd hynna. Y bobl yma oedd Iesu'n ei gweld. Edrych nôl, a falle cofio ambell i wyneb, ambell i berson a bydde fe wedi bod wrth ei ochr nhw, yn estyn cymorth a chefnogaeth. Pobl yn ei hangen, mae'n siŵr. Falle bydde fe wedi cofio'n benodol am y wraig weddw o nain neu mab wedi marw. A wedi mynd yno, ac wedi sylweddoli beth oedd yn digwydd, wedi darllen arwyddion y ddrama oedd yn rhan ohoni'r diwrnod hwnnw, ac iddo i gynnig bywyd bod y crwt ifanc hwn wedi dod yn ôl i gwmni fam. Neu falle bod e'n cofio'r gŵr oedd yn poeni bod neb i'w bwysio fe mewn i'r pwll y Methesda. Oedd e wedi gobeithio bydde rhywun rhoi rhyw gymorth iddo fe i gael ei adfer. Ac oedd neb yn llwyddo i wneud o, rhywun arall wedi mynd o'i flanau. Ac yma'r Iesu wedi dod ac wedi rhoi corff newydd i'r dyn. Ac yma sawl enghraifft o hynna. Yr adfer yn gorfforol, yn feddyliol, yn ysbrydol. Ac ar gefen yr ebolasyn bydde Iesu'n gwybod yn iawn bod e wedi gwneud rhywbeth i ryw rai. A beth oedd o'i flanau oedd gwneud rhywbeth gwbl newydd, gwbl wahanol i bobl ar draws y byd ac ar hyd y canrifoedd. Pobl yn ei hangen, pobl yn ei hunigedd, ac es i feddwl am lleng. Yr ein grwt na oedd a'i feddwl e wedi mynd yn gymysg oll ynghyd, yn pwno ei hunan, yn niweidio ei hunan, neb yn gallu reoli fe. Ac yma yna lawer un ohono ni sydd yn gymysg yn gwedd, rhai yn fwy na'i gilydd, rhai a'i gofid a'i galar, a dim byd yn neud sens, dim byd yn rhoi trefn, a bod Iesu'n dod i'r man unig hwnnw, ac yn rhoi goleddydd i'r salodd mewn man tywyll, yn rhoi cymdeithas i'r salodd mewn lle unig. Yr Iesu hwn a fi oedd yn gyfaill publicanod a phechaduried. Mae yna bobl felly sy'n ein byd ni nawr. Mae yna bobl felly sy'n ein brywydd ni nawr. Ac i baraddau mae yna unigedd yn cyffwrdd â bob un ohono ni ar ryw awr neu gilydd. A bod cwmniaeth Iesu yn troi yr unig yn deulu. Neu falle fod yna bobl sydd wedi hen anobeithio.
Dwi wedi sôn yn barod am deyrnasiad y Rhufeiniaid, teyrnasiad Herod yn un arall, teyrnasiad y ddeddf Iddewig wrth reswm. A fod pobl yn anobeithio. Ac yma streiciau ni wedi gweld yn ddiweddar, fel tasen nhw'n dweud bod yna bobl yn anobeithio, bod gwerth arian wedi mynd yn llai, o costau byw wedi mynd yn fwy. Ac os ni'n gweld hynna yng Nghymru, yn sylweddoli bod yn rhan o brofiad pobl Ewrop, credwch fi mae'n digwydd ar gyfandir Affrica o bob cyfandir arall. Lle mae yna rai sy'n mewn man o fraint a pwer y medru rheoli popeth gan adael y werin datws heb ddim. A'i economi nhw filltirodd yn wath na beth yw i yng Ngwledydd Ewrop. Anobeth yn lladd. Ac am Iesu wedi bod yn narratives gyda'r efengylwyr yn troi anobaith yn obaith. Ond deiad y dydd wedi'r dydd Llun, neu wedi'r dydd Sul yn ei ddweud y Pasg. Bod yn troi man pryder a poen a galar i fod yn ddiwrnod llawn goleuni newydd. Do, iachawdd y cleifion, hebos fe gysurodd trellodus, yn gyson ath y dystio i berson Duw a'i amcan o sefydlu teyrnas, na fydd diwedd iddi. Ac fe wahoddodd bobl i dderbyn Iesu hun fel ffordd i'w dilyn, bywyd i'w fyw, a gwirionedd i'w gredu. Nath Iesu lot mewn byr amser. Ond o beth oedd o'i flaen nawr yn rhywbeth gwbl newydd. Bod mynd i wynebu'r groes oedd wedi rhagddweud bydde'n digwydd, yn cael ei gladdu fel oedd wedi rhagdweud y byddai'n digwydd, a'i gyfodi'r trydydd dydd fel iddo rhagdweud y byddai'n gwneud. Oedd y disgyblion ddim wedi deall. Oedd y werin datws ddim wedi deall. Ond oedd e'n gwybod beth oedd o'i flaen. Oedd e'n medru edrych yn ôl i fedydd ei hun, a Ioan yn arwen hwnnw, a gweld y golomen yn disgyn, a honno'n arwydd o fendith a bodlonrwydd Duw, yn dweud dos ymlaen. Oedd e wedi bod yn wynebu'r temptiad, oedd e'n gwybod bod e wedi sefyll yn erbyn llais y drwg, y bydol, y diafol, a bod y diafol wedi colli'r dydd a cerdded bant. Oedd e'n gwybod, wrth edrych yn ôl ar stori profiad mynydd y gweddnewidiad, bod yna rhyw rai'n cynrychioli y gorffennol pell y narratif yr Iddewon, y ddeddf ei hun. Oedd e'n gwybod bod yna bobl yn cynrychioli, bod yna berson yn cynrychioli'r bobl oedd wedi bod yn proffwydo. A bod yr rheini'n dweud, dos ymlaen. Ac yn tergefn yr ebol asyn yma, yn teimlo ymlaen yr af. Am fod Duw gyda fi, am fod y gorffennol gyda fi, am fod y gwirionedd gyda fi, am fod pwrpas yr arglwydd wedi cael ei ymddiried iddo fe. Ac ar y diwrnod hwn o'n calendar eglwysig, yn gwybod mae ymlaen i'r gwawd a'r groes oedd i fod, ac boi trallod a phoen a galar a marwolaeth oedd ar y pen draw, roedd yna ben draw i'r pen draw. Mae ymdaith fuddugoliaethus fydde yn y diwedd. Y daith anorfod fel oedd Saunders Davies nawr wedi rhoi ar deitl un o'i esboniadau. 5 diwrnod cyn Gwener y Groglith. Y dyrfa'n taini dillad o flaen Iesu. Yn ailadrodd derbyn Jehu yn frenin yn ôl un o'r penodau yn llyfr un o'r lyfrau'r brenhinoedd. Yn clodfori ac yn derbyn bod o lynydd i Dafydd yn dod yn frenin newydd i'w byd. Be le roedden nhw pan oedd y gwawdio'n digwydd ar dydd Gwener, pwy a wyr. Ond derbyn brenin wnaed ar Sul y Blodau. Croeshoelio brenin wnaed ar Wener y Groglith.
ymlaen yw'r stori. Ymlaen i ddydd y goleuni, ymlaen i ddydd yr atgyfodiad, ymlaen i'r fuddugoliaeth. Gawn ni sôn mwy am hynna heno. Pwy a fydde'n gwir edrych ymlaen at boen ac artaith? Pwy fydde'n edrych ymlaen at wawd a phoer? Pwy fydde'n edrych ymlaen at ing a chasineb? Ond ymlaen nath e. Mynd o'r tywyllwch i'r goleuni, o'r gwawdio i'r clodfori, o farwolaeth i fywyd. Ymlaen. Fel bod e'n cyffwrdd yn bywydau ni, chi a fi, yn y ganrif hon, yn y wlad hon, fel bod ninnau heddiw yn medru canu diolch, Hosanna i fab Dafydd. Ymlaen i weld pechaduried yn etifeddu teyrnas nefoedd. Ymlaen i weld ffordd Duw yn hawlio ffydd dyn. Mae heddi yn ddydd i ni ymgysegru, i ymrwymo ac i ddathlu. Newch chi hynny? Newch chi ddiolch i Dduw am eich cyffwrdd chi yn Iesu Grist, a bod cyfle ni ddilyn Iesu gan wybod mae dyma nefoedd teulu Duw. Gogoniant i'w enw. Amen. Ac mae'r organydd wy'n tybied wedi dewis yr emynau i gyd ar rhif yr olau 391. Beth rhyfedd ddwy heb agor hwn cym wedi... Dyma ni. Pwy all beidio canu moliant iddo ef y mae brenin Seion wedi dod i'r dref, ac yn y blaen.
Cyhoeddwyd arglwydd yr hosanna i ti, gan ddiolch am dy fendith, dy roi, dy farw a fyw, fel y bydd ein bywydau'n unau yn llawn gobaith yng nghanol doleini ac yn gwybod fod y gwirionedd yno ti yn wirionedd perthnasol, personol ac i'r yfori a ddaw yn berthnasol i bawb. Clywyn llef a bendithiau ni yn dy bwrpas dy hun wrth i ni ofyn hyn o weddi yn enw ac yn heiddiant Iesu. Amen.